Volongkomaji sar ejang offset along surit scheme pen check keron amai kepadopot. Karlitang Janardan Pathak Old Age Library ahem ki kimponji apan long ekisom. Organization Conclave Asong Pen Pini Anerlo Apor Dipu District Press Club along Perangke amai padopot. Kardom Pini Prime Time Thanbang Pini Limerin Hansepi Non Arjuikha Birtang Ton Pen Karbi Anglong Gov Aided Higher Secondary School Senior Secondary Teacher and Employees Association Pen District Press Club along Perangke amai kepadopon. Perangke amai along ke Jongpon laki Karbi Anglong Gov Aided Higher Secondary School Senior Secondary Teacher and Employees Association apan Karbi Anglong Autonomous Council Pen Asap Suvet kipi abainong chotki school along kitam kewang apan andat chedorde laso jok thanbang atum pinang an kisum donang long lasi BTR Accord along ki jongpon Assam adang ke doan Gov Aided School Colleges apan provincialized pon labji pu ki jongpon do halaso ateng pen Assam Government pen provincialized prabjin pen ponangji lapen provincialized pon pe aprang sita Principal Senior Secondary School apan Suri Inkoira Troxy Subject Teacher Higher Secondary School apan Suri Inkoira pho Subject Teacher Senior Secondary apan Suri Inkoira pho Office Assistant apan Suri Krepot lapen Grade 5 apan Suri Kep an Atiklo Jonwang Bainong Piponangji lapen jongsi Provincialized pon pe aprang jongsi Mane athanbang Vorengke claim aningkan jutkok pulote halapan Lak Kep atangka Piponangji pusi Perangke amai along jongpon lapen bangso ateng pen non Union Home Minister Amit Shah kewang ahut sita bangso aputhak nang chingwai Piponangji lapen Jesemet Karbi Anglong Autonomous Council along man kedo CEM Tuliram Rong hang sita RD nang pidun vek nangji pusi Perangke ateng no hangpon Dipupen Deporam Kathar 365 News India bangso kedoan provincialized le junior college lapen higher secondary apan bainong bang pabat nangji neto mahin pen chuning riglo lage jasemet Karbelo Autonomous Council aki hoy sar manpeng do sar Tuliram Ronghang CM ke sia ka ni chuning ri poliglo lapen labangso along Assam along Education Minister aki hoy itulong Dr. Himonto Biswa Sharma alang kadame chuning ri poliglo Jesalai spon pe aprang salang itu masak abureng jutko pulo telte alang itu han ningkan iphoy pen lahan lak kep atangka alang itu han pinai musni to mahin pen hanglo yong si provincial spon pe pin pe yong si alang itu retirement and jak pulote yanang kok pulote sila bangso puta seneto Pini thang ni phai ingkoi rapli arni HAD Minister Sumrong hang arideng pen loke charli la pen keso atum apan panongsi Pini Surit Scheme pen check kiron pot Lakha Kreser ke Blumbajong ke parlo dipu LAC pen Pini HAD Minister Sumrong hang pen volongkom aji sar ejang offset along Pini Surit Scheme pen check kiron amai padopon Bangso amai along HAD Minister Sumrong hang PNRD Chairman Kangjang Terang Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron Lapen Karbi Anglong Block Chairman Sarso Tiso Atum Chetongdun Pinila bangso amaya long kadukawi bang parohini ra ingko rapli atum apan cek ronpon Pak paroi sira trok sirkep acek abangke loke charli ariso ejang atum apansi ronpon lo lapen pak thongke rapli acek abangke keso atum apansi ronpon lo HAD Minister Sumrong hangpen kaningje atengke labangso surit scheme lake kedamtang surihini ra kretrok aningkan pensi BJP asorkar pensi pangcheng ponlo aningkan wang sita lak phokep atangka panong pon labangso angbong pen sikalak ingkora pho abangke loke charli ariso ejang atum aphan si panong ponlo lapen sikalak ingkora pho abangke keso kachelang atum aphan si panong pilo Juhet ke damtang lak ingkoira pho atangka achek ron ponlo lapen pini sita sika lak ingkoira pho atangka achek ron ponsi surihini ra ingkoila pen surihini ra ingkoira isi aparman ke ron pajut ponlo
wolongkoma jipen welson terang 365 News India. Nonapor mithang karbi pindeng sumpot jinghonangji pusi sulangdo aradatum chethan rinti lason si balipathar number adarsa ahavar puklen lekthe arong amikar sodar lekthe asupo sar chardom lekthe lapen jensing lekthe asupor sarning me lekthe atum banghini arta kijum piksita amithang karbi apindeng kaching thang aninghang pik pusi pherangke athengno thanpon jensing lekthe asupo sarning me lekthe alangli arta ningkaner kep lapen alangli pranab vidyapat school alongsi hini angdeng charlie bom lapen sodar lekthe asopo sar chardom lekthe arta ningkan trop lapen alangli mukam academy along UKG angdengsi charlie bom api apo atum kethan atengki alangli tum banghini ta lo charlie dun pen hemnang lelote kejoi pene damdesi mena karbi apindeng kaching thang lapen lunbarim haihui ke charlie aninghang opusi thanpon banghini bongsomar atum lapuson abarim alun kilun lapen pindeng sumpot kaching thang thekdun longsi tebok terai arat atum kachuru pipon borpothar pen jotno singbe 365 News India Nili bang ne novet jungjung ke matha dam lason ili tumkar biang bong lun lam sitami asap ki dure dam do lasi nili ke matha dam ke bihek a osomar klim sumara phanle than ponra pangdak ponpi pulipute a angso se hidure bom jima pusi ke matha dam lasi bihek osomar phansi nili lason lun lam sitami abarim lun lam ki than pon ke matha pon ke la puhinlo Pini thang ni phai ingkoi rapli arni lakha kre pho mahamaya constituency arlo dongmuka kalong mahila congress worker meet amithang asa hemalong kepadopon bangso mahila congress worker meet kepadopon along abarim em bidyasing rongpi lapen asok teron atum chetongdun lapen pinang an congress so arlo klembang thi atum labangso amaya long chetongdun non nangkili jirang MLA election along hawar ke hat LA pen congress asong pen koson si kache pahai ponji lapen so arlo atum ke claim ke dam kache pang tang pon thek ji hai hui alam chethan pon vothonga ji pen ananbe 365 News India একদম সম্পূৰ্ণ যুঁজিবৰ কাৰণে সাজু আজি যেতিয়া আপুনি দেখিছে ইমান মহিলা আছে তাতে আপোনালোকে বা আমি বুজিব লাগিব যে আমাৰ নাৰী শক্তি বহুত ওপৰত গতিকে আমি 2021ত ইলেকশ্যনত যে আমি জিকিম কংগ্ৰেছ চৰকাৰ আহিব এইটো একদম সত্য কাৰণ বিজেপি চৰকাৰ এইবাৰ বাকী থাকি এই চৰকাৰ আৰু বেছি দিন নিটিকে মাত্ৰ 40-50 দিন আছে সিহঁতৰ মানে এতিয়া আধাৰহিলা আৰু আঁচনি এইবিলাক আপোনালোকৰ আঙুলিত দেখিব নোৱাৰাকৈ কৰি আছে মাত্ৰ 30-40 দিনৰ কাৰণে এইটো আপোনালোকে চাই থাকে Organization Conclave Asong Pen Pinianer Lo Apor Dipo District Press Club along Pherangke Amai Pedopon Maya Longke Jongpon Lake Thang ni phai ingkoi ra pho arni Union Home Minister Government of India Amit Shah den arong along nangka humri ahut risim kangtang ke ot asong mate KLNLF KPLT UPLA lapen PDC ke asong atum apan lamdon ke tokpon ajai mekdo lasi bangso lamdon ke tok ahut ajir dingklui ben karbianglong arat akar I mate article 244A abang ajat non jongpon wek nangji lapen chingwai nang puchot kali hemprek nang pipo pusi deadline mate arni hot pon nangji pusi pangrum pet song ingkoi ra phoso se chilangsi thangpon pinpo me hemprek ajoini aphong kache song deng nanglo la sojok ongdung atum apran sita chipilo lasi non aphong ke chingwai jong puke pe manlong nang ni mate tangka pe nang kilar puke kroi nang ni pusi pini amaya long jongpon
Dipu pen Deboram Kathar 365 News India. Non ke bang jigan kena amit sa bang jian ni ili tum ka ding nong ara ham isi at lens na pinang ji je nang itu pan kan na ki ko ka ni sini ni kan ase Bos da mela solo ne tum itu ding ji ani yo be mesen be la bang solam dong chi tong no mane mukhi paka la pe mesen na pensi la hai lam dong da me chi tong ko busi ni tu masom na ne ning tin Tangtang ni phai ingkoi rapli ada por phai kebra achitim apor malom Karbianglong Seva Kendra Sarihajan along le along Karlitang Janardan Pathak Kichengsi DY Chairman Karbianglong Autonomous Council Old Age Library ahem ki kim ke rang ponji aphan United Fund Surihini ra ingkoi lapen Surihini ra ingkoi ra isi aparman pen tangkalak thongke panong ponsi pini Dr. Numal Mumin MLA Arideng pen long e sompon lo Labangso long eke sompon along kacherap dun Pratap Singh Rongphar JC Pathak aparim EM lapen ari sangho atu Long e sompon det pen puthot malom so mai pedo pontu maya long Dr. Numal Mumin MLA pen lam theke jai pon kiwangji ningkan kho hai thulote Sarihajan mate hanjang langso along kroket hom atangka pen recreation park selam ponji puta lamthe chepaklang pon Bokajan adim Bokajan pule punang athe non Bokajan angkang misen atowar saidelo MLA bangkethom ahem kedam atowar ta selam pilo pupen chenglok BJP asong aphan puthot ke pahai ponthuji aphan lamthe jai ponsi long eke som amai misen pen pachun pon Hanjang langso pen Bisnu Lekthe 365 News India Lakhakre pli Korkanthi constituency along kedo same langso belangbong arong along tirim teram ningkan ke thom ke chokkatalon pon ada por phai ner ke pen tekimo alama pangjar pon laso phi phusar phisar aphan thokjir pon pedo si tirim kangduk mesen lapen bangso along chopha pangjang aluhi lake Korkanthi constituency MAC mate Karbianglong Autonomous Council EM Raju Tiso Mondol Maipu Doloy Ingti Samilangso Lams Chairman Sarsing Tokbi Samilangso Municipal Board Vice Chairman Gulab Kram Salapen GB SGB Atum Chetong Dun Bangsolong Belangbong Arat Atum EM Raju Tiso Aphan Pinpur Alok Pidun Lasolong Kijong Pon Laki Towar Lapen Me Arihing Abutak Lo Pajir Dun Bangso Alo Ateng Pen EM Raju Tiso Belangbong Arat Aphan nang pivek popusi lamchak pitekang lapen ajo lunkan amalinta pedopon bangso along lunsepo mande sorong phar lapen mindarson terang aphan chopha ponsi tirim kangduk amai misen pen pachun pon samilangso pen Mizoram Hanse 365 News India Pinia birta ke lapuan se kangton iglo ajo ke me kurwang thu